osati kungodzuka abasi ine ndiwabakiri Muzi TV panga video. Simple question. 2-minute video. Sunga kwanisa, I bet you. Sunga kwanisa kupanga video yabakiri Muzi TV for 2 minutes. Ife ndi brand. Ndijifanya kanthu ambiri amakakamira kuti ine ndiwabakiri Muzi TV. Aliyense amafuna zinthu zabwino. Tikudziwa zimenezo. Bakiri Muzi TV ndi chinthu chabwino. That is why aliyense afuna kukhala Bakiri Muzi TV. Kuyambira lero sindikuyankha munthu, sindikuyankha abongolo. Abongolo munali kuti pamene pamenya nkhondo imeneyi ndiye mungotukira lero ine ndiwabakiri Muzi TV. Unali kuti bongolo mukhoza kutsegula mapeji afeki, but I bet you simungakwanitse kupanga video ngati meti machitira. Imeneyi ndi system, whether you like it or not. Imeneyi ndi system. Ukhoza kuzungulira dziko lonse lapansi kuyesera kuti upange video yabakiri Muzi TV kulankhula ngati meti malankhulira ife, koma malawa akuzindikira kuti iweyo ndiwa fake. Ndiye umboni okwanira kuti iweyo mamudziwa Bakiri Muzi TV unagwira naye ntchito. Umboni ndiona kuti upange video. Ukapanga video ika background song, Amalawi akuvomereza. Osati ngodzuka lero ine ndiwabakiri Muzi TV. Amalawi ine ndiwabakiri Muzi TV. Tikudziwa kuti ufuna kutchuka, but that is a waste of time. Chifukwa Amalawi akudziwa kale kuti Bakiri Muzi TV ndidowo. Ifeno ndagwesa Chakwera Land Media Team, Zodiac, Times, mawailes, almost mawailes onse anali kumbuyo kwa Chakwera. Anali ndi media Dickson Kashot kagulu kake kumeneko onse tinagwesa. That is Bakiri Muzi TV. So udalabwe kuti munthu mmodzi anakwanisa kugwesa anthu amenewo amene machitira fund ndi ndalama zaboma. Iwewe kasuku daba and you are coming there, ineyo ndinowabakiri Muzi TV. Panga video iwe kakhala Bakiri Muzi TV, basi pantima kudziwa kuti ndisobakiri Muzi TV. That is why you are coming up ndi ma reasoning ngopanda ntchito. Umalekera ndipika ma reasoning yako shooting campaign. Tikana kutenga ikana kantha ya campaign ngati iwe manna kuti ndiwabakiri Muzi TV campaign period. Tikana kutenga kuti tabwera kuno utithandize kugwesa Chakwera. Pano tilibe nawe ntchito. Chifukwa ntchito imene tinayi nayo ndiyogwesa Chakwera. Maybe you don't know. The main point ya Bakiri Muzi TV inali yothana ndi Chakwera. Tinathana nayo. Panopa tizipitiriza ma video, koma tilibe nthawi yolimbana ndiwe. There is no need kuti tibwere pano tizichita proof kuti ayi ineyo ndiwabakiri Muzi TV ndinowakuwakuti. Pamene timayamba tinaganiza kuti tizigwira ntchito ngati intelligence, and we managed to defeat the government. Ndesi ndingabwero ndikuvula chigoba kuti ayi ife ndabakiri Muzi TV Amalawi amatikonda mu chigoba. So we will remain there whether you like it or not. You can see ma video amene akuonesa kwa ameneyo kuti ayi ma video amene wa ndabakiri Muzi TV akana wakonda ndani ma video ameneyo. Ma video amene akuonesa kwa ameneyo Amalawi olobakiri Muzi TV yo ikanakula ikanakaliski 100,000 ma video yake ameneyo. Bakiri Muzi TV anthu amayidziwa bwino. Imabwera ndika nyimbo. Ili ndika nyimbo kake imene ndi Bakiri Muzi TV. Iwe sunga bwere kuti ayi ine ndi Bakiri Muzi TV ndikumango wankhula basi ngati tulankhani mamutu. Ubwere ndi nyimbo. And I know kuti iweyo sunga kwanise kupanga video ya 5 minutes. Sunga kwanise kupanga video even ya 10 minutes. 15 minutes utakomoka. So I'm telling you, upange video ya 2 minutes. If you make that, all Malawians from Sanje to Chitipa we believe you. Kuna kuda munthu yudi ndiwabakiri Muzi TV. Koma as far as I know, ifenga deni yake abakiri Muzi TV. We are challenging you my bro. Ndiwe mwana kwambiri. Suzakhala Bakiri Muzi TV. Sunga kwanise kuchita zimene anachita Bakiri Muzi TV. Ndiye panga ni video ya 2 minutes. Only 2 minutes. Muike kanyimbo. BMTV imadziwika ndi kanyimbo. Mukadziwa inuyo. Azikhale ngoma nakuza. Muike kanyimbo kameneko. Muyankhule Amalawi akukhulupirira. Bakiri Muzi TV inatchuka ndi kanyimbo. Inatchuka ndi mawu. Ili ndi mawu ake amene mayankhula. That is Bakiri Muzi TV. So if you are wise enough
If you are wise enough, panga video. Simple equation. Panga video. One thing. Kulimbana ndi munthu wozungulira munthu. Iweso makawamisa. We don't have time to argue with people. Chifukwa ambiri pamene tikuchita nawo argue. Branding at PMTV kumachita argue ndi munthu. Tizingokhala ngati munthu uja kumutchukisa zopanda ntchito. Kutchukisa bongololo. Unali kuti bongololo. Pamene timamenya nkhondo imbana ndi Chakwera. Kumenyera nkhondo PM. Unali kuti bongololo.